Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze-ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla semaningi amavidiyo engiwenzile uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Ake sikhulume ngokuphupha umuntu egula. Uma ukuthi-ke khona umuntu hlampe osondelene naye noma ngithi emsebenzini, ukuze kungaqhamuki omunye ozobuza ukuthi mina ngiphophela ngisebenza naye, uyabo. Umuntu osondelene naye okanye niyasebenza noma nihlala ndawonye umphupha egula, ukuthi-ke lokhu kuchaza ukuthini. Okanye uphupha isihlobo sakho nje kade wasigcina kodwa uma usiphupha usibona sigula. Lowo muntu loyo kusuke kubika ukuthi khona ubunzima abhekane nabo ngaleso sikhathi. Okungamele ukuthi wena ongakwenza ukuthi ukwazi ukuthi umu-check-e ukuthi uthole umuntu ozokwazi ukumduduza. Wena nje ububoniswa ngaye. Uma unombuzo buza kwi-comment sobe sesikwenzela nawe eyakho ividiyo eqondene nawe, sichaza lokho ozobe ukubuzile. Kanti-ke ku-TikTok ungasi-inbox-a ucele inombolo ka-WhatsApp ozosibuza kuyona njalo ekuseni. Nisale kahle.